Tek! Oh, Tek! Etek Labiah! Oh, iyo, iyo, ah, apo tu? Apo tu? Onde! Buruak bana manuang etek nampak den. Bantuak urang manggaleh ndak jua bali. Ah, mangango se muncuang ni, beko masuak rangik ko, Tek. Baa ko ndak ka buruak manuang etek? Alah 4 taun bagaua di rumah tanggo, alun ciek juo nan dapek dibanggakan lai. Abai beda jo bini Mak Itam. Baa bini ambo? Caliak lah. Akok rumah padek, akok badan sadonyo mangkilek, akok muko alah panuah dek jerawek. Eh, talompek muco mah, Tek. Ma talompek? Jerawek, jerawek baa ko? Tapi, talampok dek cilalek, sampai-sampai nampak pusek. Mangkonyo Mak Itam, pasanan ka urang rumah Mak Itam tu, pakai baju jan nan pendek-pendek, maambek bangih urang gaek, betul. Eh, Tek, itu tando den cinta, Tek. Cinta ka cinta, cinta ka cinta, makanlah cinta tu dek Mak Itam. Antu baa ka lamak dek, Tek? Ko dek Mak Itam nan nengak ko, ko? Eh, Tek lah pakak. Waang tu nan nengak. Eh, jadi pawaang den, Tek. Eh, waang kan anak den. Eh, anak baa lo dek, Tek? Eh, kan anak den. Eh, Tek pakak. Waang engak. Eh, Tek pakak. Waang engak. Eh, Tek pakak. Waang engak. Eh, ada apa ini, ya? Laki tidak ada di rumah, kamu berdua-dua saja di sini. Eh, Cakra. Ha? Ah, tolonglah aja etek ko, amai paja ko saketek. Inyo kan sudah bersekolah dulu. Iya, bersekolah, tapi den waden dia pawaang asenyo. Eh, biasa saja, tak mungkin dia pula bergakau. Ah, beko palak den, den pulang DP, mati ah. Eh, Itam, DP-DP apa ini? Jangan membangunkan harimau bobok. Ini John Cakra, Mak Itam. Janlah bakato sarupo itu, Da. Bakato sarupo iko sajolah, Da. Ah, Cakra, ambo minta maaf ko, ah. Salah mangecek tadi agak kasa. Indak apa-apa. Ah, Etek. Oi. Dia dingin raso. Eh, tapi jangan lama-lama pula bersalam. Ah, permisi lah, ambo pulang dulu. Kenapa bergegas bana kamu pulang? Ah, banyak nan ka den kakok lai, ah. Eh, tidak berfoto-foto kamu dulu. Ah, terima kasih, den ka pulang dulu. Ya. Uda, Da Caks. Manga Uda lambek bana pulang, Da? Uda karajo, sayang. Lambek bana Uda pulang. Kini kan Uda lah pulang, ka manga awak lai? Ondeh Upiak sayang, lah co iko nasib kito. Kok di musim kini ka dimakan payah pulo. Cubolah dangakan, kini Uda bakato, jan adiak manyasa balaki jo diri ambo. Jan adiak manyasa balaki jo diri ambo. Ondeh Uda sayang, usahlah co itu bana. Denai lai tahu dunia ko taruih baputa. Usahlah Uda ragu pulo kabake ambo. Sarahkan sajo ka Nan Kuaso. Usahlah Uda ragu pulo kabake ambo. Sarahkan sajo ka Nan Kuaso. Marilah kamari, marilah kito basamo. Jan ragu jo bimbang hiduik di ateh dunia ko. Kok nan ka dimakan rasaki lai ado pulo. Tingga badoa jo bausaho. Kok nan ka dimakan rasaki lai ado pulo. Tingga badoa jo bausaho. Basakik-sakik, basanang-sanang, sakik jo sanang jauah bedonyo. Barakik-rakik, baranang-ranang, elok-elok kok hanyuik pulo. Barakik-rakik, baranang-ranang, elok-elok kok hanyuik pulo. Ondeh Upiak sayang, lah co iko nasib kito. Kok di musim kini ka dimakan payah pulo. Cubolah dangakan, kini Uda bakato, jan adiak manyasa balaki jo diri ambo. Jan adiak manyasa balaki jo diri ambo. Ondeh uda sayang, usahlah co itu bana. Denai lai tau dunia ko taruih baputa. Usahlah uda ragu pulo ka bakeh ambo. Sarahkan sajo ka Nan Kuaso. Usahlah uda ragu pulo ka bakeh ambo. Sarahkan sajo ka Nan Kuaso. Marilah kamari, marilah kito basamo. Jan ragu jo bimbang hiduik di ateh dunia ko. Kok nan ka dimakan rasaki lah ado pulo. Tingga badoa jo bausaho. Kok nan ka dimakan rasaki lah ado pulo. Tingga badoa jo bausaho. Basakik-sakik, basanang-sanang, sakik jo sanang jauah bedonyo. Barakik-rakik, baranang-ranang,